Итак, начинается финальный поединок. В красном трико мастер спорта международного класса, бронзовый призёр чемпионата России Жаргал Дамдинов, Гуниб. Да, хорошо. Его соперник, наш гость из Республики Тыва, Кешик Сэбэн. Үшөө 2 балл абааш. Гарынь суглуулба, суглуулба. Үшөө 2 балл абаа. Үшөө 2 балл абаа. Арай үрдибэгүй, 8 балл. Эхин дээрэнь суглуулшаба. Уже разрывнай һайн болошобо уже. Уверенно. Жаргал Дамдинов. Кешик Сэбэн также является победителем первенства Сибирского федерального округа, бронзовым призёром молодёжного первенства России, победителем первенства России среди студентов. Кешик Сэбэн. Кешик Сэбэн студентнүүдэй доро Росси шүүһэн байна. Жаргал Дамдиновнай мастер спорта международного класса. Үшөө 2 балл отделяет от победы. Үшөө 2 балл абашаха һаань, уже чисто технически уже. Стойка. Ой, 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 аккуратно, аккуратно. 2 балл Сэбэн абаа. Стойка. Разрыв бага болгожо эхилбэ. Поднял! Үбдэг дээрээ гарга! На колени! Эндэ дээшээ бодохо хэрэгтэй. Бодохо, бодохо хэрэгтэй. Бодобо. Эндэ Жаргал һайн дарбаатайбди. 1 балл. 9-2. Ага. До конца первого периода 57 секунда үлөөд байна. 9-2. Ай-яй-яй. Стойка! Турецкий шадабагүй. Жаргал, кидаться болоно шүү дээ. Барилда спокойно. 24 секунда. Балл үгэдэггүй. Болоо. Первый периоднай дүүрэбэ. 9-4. Уже. Ну, шнурогынь тайлдажа байна. Шнурок так-то юугээр, скотчоор юугээр. Но ярайгын юумэндэ скотчоор так-то орёогоо үгөөд, гаргадаггүй сразу. Хөрөнгө эльгээдэг. Харин тиидэг. Эндэ тиихэдэ орёогоо. Так, ёһоороо тиимэ ёһотой тиигээд. Время юм татаха юм гү гээд. Жаргалнай хэдытэй бэ? Жаргал 96 оной 27-той боложо байна. Яһала буряадаар хэлэхэ болоо самый возраст, наверное. Үсэндөө гараад ябана. Үсэндөө гараад ябана даа. Эсэжэнэ гээшэ гү даа. Является бронзовым призёром чемпионата России, бронзовым призёром Гран-при Иван Ярыгин, чемпионом чемпионата Дальневосточного федерального округа 23-го года. 30 гаран майн барилдаха юм. Но, буряадууд һайнаар тренировкада ябаад һаа, барилдажал байха даа. Разрывнай 5 балл, Жаргалнай халта эсэжэнэ. Зөөлөө 2 минута байна почти. Время үзэлөө ехэ байна. Үзэлөө ехэ байна. Нэгэ үзээ. Энэ тува хүбүүмнай функциональна ехэ һайн бэлэн байна. Ехэ эсэнэгүй, ехэ өөртөө хаража байхада. Үшөө 2 минутын үзэлөө ехэ время гээшэ. Үшөө минута 26 секунда. Времямнай вагонная тележка гэжэ хэлэдэг гү даа. Тува Цыдэмнай тогтохоо һананагүй, хүдэлжэл байна. О, наконец-то минутаһаа бага боложо эхилээ времямнай. Халта нэгэ тележка уже ганса вагон болоо. 5 баллаа тэсэхэ надо, да. Ганса. 5 баллнай 4 балл болобо. 47 секунда. Ехэл даа время. Өөрөө нэгэ хүлдөө гараха надо. Өөрөө олдоо. Үшөө балл. Үшөө 1 балл. Разрывнай 3 балл болобо, 35 секунда. Жаргал амиды шье байна уже. Жаргалымнай уже тэнхээ бага болоо. Тэсэхэ надо. Мэн түлхижэ байна. Үшөө 24 секунд. 2 балл. Разрыв от победы 2 балл, 24 секунда. Ехэ эсэжэ байна. 17 секунд. Ай-яй-яй. 2 балл. Разрыв 10 секунд, тэсэхэ наада. 10 секундамнай эзэлээ ехэ гээшэ ааб даа. Иимээр эсэшэнэ байна. Это. 2 секунда даа.